Соревновани арайхан ябажа байна. Алтанай бэрхэ харуулха. Энэ разминочный зал. Энэ томо баннернуудай саана барилдаан боложо байна. Энэ ханын саана. Энэ манай хүбүүд гарахаа хуу хүлеэжэ амаржа байна. We are calling next wrestlers to the mat B. Please welcome Turul Mongol. На 5 секунд. Привет. Ну, сюда посмотрите. Алдан. На 5 секунд для сегодняшнего обзора. Ага. 75 килограммын баригдаа үргэжэ. Улаан-Булагаас Оросой Холбооной, 69 килограммын баригдаа Улаан-Булагаас Канадын Я вообще в самом сзади, вообще умный, там, жёстко. Больше туда не пойду, думаю. Мы спускались вместе. Gentlemen, we have successfully finished the morning session on the first day of Mongol Open 2017. The official opening ceremony will start from 4 p.m. From 4 p.m. Наашаа харагты. Иигты. Видео снимаю. Женя, помаши! Женя, помаши! Женя, Балдан хоёр зээшэнь болохо. Энэ Балдан. Иван, что, у тебя формы нет, что ли? А? Пойди, слушай. Взвешенидэ ошомо. У нас очень красиво, сразу как отдельный город государство было бы, да? Как они же здесь как бы проще сразу. Баярлалаа. Иигээд та бүхэндээ Монголой олон соёлой наадамда шүлэгшэдэй тэмсээндэ хүрэлцэн ирсэн Монголой шүлэгшэдэй холбооной үеын гишүүн Авьяа Намжил. Mister Tonight, board member from Mongolian Wrestling Federation and Баярлалаа. Слышал, да, о чем, что он сказал? Мне не надо, говорит, потеть. Я чуть шевельнусь. Гэдэһэн уулда дэлхэй ерээб. Ой, Балдан бужахаар эдихэл юм. Ladies and gentlemen, we're ready to start the bronze medal. За, мүнөөдэр хэдытэй барилдаанай һурагша та? 48 kilos. Мүнөөдэр энэ холо Монгол ерээд, первый круг Алдар Ханчар үзэжэ, первый круг. Тиигээд Алдар Ханчар барилдаа шүүгээ. И Алдар Ханчар финал ороо, Шилка барилдаад, корейцтэй барилдаа, шүүгээб. И сейчас монголтой барилдахамни за третье место. Аха. За. Шүүгээш даа. Аха. Ladies and gentlemen, Красавчик. Silver medal winner, Ахар Бальжинимаев, Russian Federation. And gold. Смотри туда. Ladies and gentlemen, and we are invited to the next heat, category 97 kilograms, red color. Час 10 гэхэдэ һая спортын ордон сооһоо гарабабди. А? 6-2.